Припинок. Автобусный парк. Автобус рухается по маршруту номер 48. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – панчошний комбінат. Припинок – панчошний комбінат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – дивани Бреста. Припинок – дивани Бреста. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Медицинский центр Ладе. припинок – Медицинский центр Ладе. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Білорусбанк. Припинок – Білорусбанк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Червоностяжная. припинок – Червоностяжная. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Колесника. припинок – Колесника. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Санта. – 53. Припинок Санта. – 53. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Махновича. припинок Махновича. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Улица Грунвальдская. припинок Улица Грунвальдская. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Улица генерала Благовещенского. припинок Улица генерала Благовещенского. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Микрорайон Заречный. припинок Микрорайон Заречный. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Улица Мытная. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. припинок Улица Мытная. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Ковельська шаша. Припинок Ковельська шаша. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Улица Маслова. припинок Улица Маслова. осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Медицинский центр. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок Медицинский центр. канцавы припинок.